Joto no sal kaham, tini no bang salai khnalai naima le. Kma no hing sing khe, tini yo chung exercise khe naima ni kau no ang samchu ou. Rangkhau poicha no tui ye se abo pho. Taoh wo chung joto no, tini yo abo level wo chung souh ya khou. Example, 100 crore ong ha na. Taoh wo chung gorib ongphi ye tong pho, hing khe 100 crore nini bank account no taoh wo kroi pho, nung nijo no bodei khe choung di, khna yo khe nini bank account no 100 crore rang hahphai nai ha. Hing khe abo rang no nung brekhe sphái nai, nung abo no kma ja khe nai abo rang no, abo no nung nijo no choung ye, budget banao ye, matang khe ye practice khe di na khe, abo dei khe exercise khe di. Nung nijo no somoi khui ye, aini thing yo hna yo 100 crore rang hahphai nai ha bank account wo. Ang khe taoh aini nangmo khe bo se, ang bo pehnai nang ou, bo pehnai nang ou, hing khe bodei khe bojama no khe ang bodei khe khe nai nang ou, ang boro invest khe nang ou, bo no learn khe nai nang ou, bojama no ang pehnai nang ou, bojama no snung nai nang ou, bo poicha bai khe ang akhe khe ye, ang khe abo rang no nung kma ja khe nai, abo suh nini thing yo rang hahphai tha mi khna yo ong khe. Abo jama rao no nung matang khe ye practice khe di na khe somoi khe. Hing khe abo dei khe nung practice khemo bai se, nung bukbisa wo reality yo nini thing yo rang hahphai phui phui ang pho, nung abo rang no brekhe wisely khe nung spend khe nai, abo no nini baoh ye preparation skang khe saomo sa ha. Aro bai skang chi preparation khe saomo bai se, nang abo reality yo nini thing yo rang hah thanngphai pho, nung nang chá ye thanng ye, abo dei khe rang nini account no hah thanngphai pho, nung abo rang no brekhe utilize khe nai, brekhe use khe nai, nung abo no kaham khe use khe mai nai na khe. Ang bo ye rang hahphai ya khosni skang wo se, abo no nini already hahphai ha hing ye choung ye se, khna khe hahphai nai himba hahphai nai ha, hahphai ha hing choung ye se, nung nijer no somoi khe ye, budget banao ye, abo rang no boro ang spend nai nang, bo khe ang la nai nang, bo khe spend nai nang hing ye, nouh tangnai da ha, bike painai da ha, gari painai da ha, ha painai da ha, bagan khe nai da ha, hing khe tre abo no brekhe multiply khe nai, dogan khusa nai da ha, joto suh nini abo no budget khe se abo rang no nung brekhe nung bsa jora wise khe ye, bank wo daphi tenai da ha, bsa jora wise khe abo rang no sphái mai, abo dei khe se critical khe ye, betha khe thik khe choung ye abo rang no sphái di na khe. Abo dei khe spháimo bai se chung tini yo buskang wo abo rang souhphai ye thanng pho, abo rang no nung kaham khe sphái rung nai na khe. Are ong ba panda bojama rao se keha, tini yo buskang wo chung chá ni choung mi sing khe chung practice khe nai nangmo, chini brain no exercise khe nai nangmo ma rao se bo rao se. Are ong ba panda nung already doni ong tham sa. Nini reality ong ya mani, nini mind no le already nung doni ong tham sa, khe abo rang no se nung sphái tong sa ha, bukti bukti sphái. Abo khe nini mindset no reality yo nung souh ya khosni skang se nung doni ong khe nung brekhe feel ong. 100 crore rang souhphai mi khe nung brekhe nini thing yo khusi, nini khakchangmo brekhe ong, abo no nung experience ong nai na khe. Abo souhphai ya khosni skang se nung experience nai se 100 crore account hahphai khe bsa jora tongthao. Abo no nung reality souhphai ya khosni skang se nung experience nai se nini mindset bai, abo no nung budget khe ye spháimo bai se. Ang khe bojama rao no pho chung practice khe nai nang skele. Ang khe bo rao se nrao bai khe ang salai mchumo ma le, ang khe je bo no useful khe nai le practice khe nai di, ang khe buskang wo abo video ha yo che comment khe phi di. Brekhe nrao feel ong. Khe joto no khakchang ha bo video naimon bo panda wo.